Ñamoñepyrũva katu la 2026 mba'etekópa ehasami la ne fin de año hese mba'eteko emoñepyrũ ko año pyahu jareko 365 días ñane renonderã por la gracia de Dios. A lo mejor heta ñande apytépe ikatúma ko añope Ñandejára avei ñanerenói japytu'u hag̃ua ha a lo mejor ñane parientekuéra ndajaikuaái mba'eitápa oĩ ñane renondeha. Sin embargo, che akompartiha penendive mba'épa he'i ñandéve Jesús ani hag̃ua jajepy'apy la ñane ko'ẽrãre. Capítulo 10 del Evangelio de Mateo, versículo 26 al 31 he'i ñandéve péicha: No tengan pues miedo de la gente, porque no hay nada secreto que no llegue a descubrirse, ni nada escondido que no llegue a saberse. Lo que les digo en la oscuridad, díganlo ustedes en la luz del día. Y lo que les digo en secreto, grítenlo desde las azoteas de las casas. No tengan miedo a los que matan el cuerpo, pero no pueden matar el alma. Teman más bien al que puede hacer perecer alma y cuerpo en el infierno. ¿No se venden dos pajarillos por una monedita? Sin embargo, ni uno de ellos cae a tierra sin que el Padre de ustedes lo permita. En cuanto a ustedes mismos, hasta los cabellos de la cabeza Él los tiene contados uno por uno. Así que no tengan miedo. Ustedes valen más que muchos pajarillos. Ko'ápe la ojerrepetive aníke pekyhyje, no tengan miedo, no temas. Ha reikuaái ko péapa mboy vése ko Tupã Ñandejára ñe'ẽpe oĩ che pehẽngue, 365 veces como si fuera que cada día ñande Ñandejára aníke ekyhyjéti. Mba'e rehe? Porque opaite mba'e ñemihápe jajapóva, pytũmbyhápe upéva hesakãmbatante oĩ en algún momento hína he'i, ani pejepy'apy upévare, pejepy'apy uvei pe ikatúva pendegueraha al fuego, al infierno, ikatúva pendeaparta pe che rape añetetégui, he'i Jesús. Ani pejepy'apy, Ñandejárango ovaloraitei umi guyrakuéra mimi entéro, he'i. Ha inclusive orekopa contado ñane akãrague y todo. Sin embargo, he'i Jesús, peẽngo pevaleve hetave guyrágui, he'i. Ha la ñane akãrague entéro Ñandejára oikuaapa mboýpa oĩ la ñane akãre piko mba'eichaite la ñandekuaa porã ha'e hína ñane korasõ mbytetégui mba'épa la ojehúva ñande, mba'épa la ñaikotevẽva. Así que che pehẽngue ko año pyahu ñamoñepyrũkena añete jejepy'apy mba'eve ñañemoĩ Ñandejára pópe káda día. Ha jajerure chupe ha'e tohovasa ñande rekove ha ñande jaguata hag̃ua ijyke rehe opaite ára ou peve ñande reka. Tupã Ñandejára ta nde rovasa ko árape ha tehasa porãite ko año pyahu.